is Hypertension 2021. And the session will be chaired by me and Professor Min Han, who is a retired Director General, Minister of Health and Sports, and President of Myanmar Society of Hypertension. Firstly, I would like to welcome the speakers and the attendees of this webinar. As you all know, we observed some changes in the management of hypertension over the last few years. And during this COVID pandemic, most of NCD patients, including hypertensive patients, have taken care of two burdens. One is NCD itself, another one is the COVID, how to prevent COVID and how to treat COVID. And today, we are going to have two speakers, eminent speakers from Malaysia and Myanmar. Professor Redman from Malaysia and Professor Yen from Myanmar. The first speaker will be the Professor Yen, and he is currently working as a professor head of endocrinology department of Macquarie Medical University. The topic he is going to present today is dance with wolves. In other words, hypertension during COVID-19 period. I would like to welcome Professor Yen for your presentation, please. Can I share your slide, please? Good afternoon, ladies and gentlemen. And today I'm going to discuss about dance with wolves. So as we all know that what means a dance with wolves? Today, our hypertension is a very common problem. And during management of hypertension, during this COVID era, we can encounter many difficulties in this pandemic period. So we all know that hypertension hypertension ခံစားနေရတယ်ဒါပေမဲ့ထူးခြားတာပါလဲဆိုတော့အဲ့တန်းတစ်ထောင်မှာတန်း300လောက်က hypertension ရဲ့ target ကိုမမိဘူးကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ target ကိုမသွားဘူးဘာက management ကိုကောင်းကောင်းမရထားဘူးပိုဆိုးတာလည်းဒါကြောင့်လည်းပဲကျွန်တော်တို့ကမ္ဘာရဲ့ဒီခုနက disease burden နဲ့ mortality burden ထဲမှာသူကအမြင့်ဆုံးပဲ 9.4 million ဘာတွေနဲ့ရှင်လဲဆိုရင်တခြား cancer တို့ neurological problem တို့ဒီဘက်က tuberculosis တွေ infectious disease တွေဆိုရင်သူကအမြင့်ဆုံးဖြစ်နေတယ်ဒါလည်းမကသေးဘူး2020အောက်တိုဘာမှာထွက်ခဲ့တယ်ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ data အရဒီ COVID ကာလအတွင်းမှာ COVID ရဲ့ mortality ပေါ့ mortality အလုံးပေါင်း1095ရှိတဲ့ထက်မှာ comorbidity နဲ့တွဲနေတဲ့ဥစ္စာ983တနည်းအားဖြင့်တော့ nearly 90% of this mortality တွေဟာ comorbidity နဲ့တွဲနေတယ်အဲ့ဒီထက်မှာ the second most hypertension ဖြစ်နေတာဆရာတို့တွေ့လိမ့်မယ်ဒီဇာတ်လေးကဘာကိုပြတာလဲဆိုတော့ဒီ association hypertension နဲ့ anti-hypertensive treatment ပေါ့ with COVID-19 mortality ဘယ်လောက်ထိများသွားလဲဆိုတော့ retrospective study လုပ်ကြည့်လိုက်တော့ဆရာတို့ဒီဘက်ကဇာတ် A လေးကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်အရှင်းဆုံးသူကပြထားတာဇာတ် A မှာအကြီးအကွက်ရှိတယ်အထင်းမှာရှိတဲ့အကွက်လေးရှိတယ်ဆိုလိုချင်တာကတော့ဘာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီမှာအပြာရောင်အဆင်းနဲ့အနီရောင်အဆင်းရှိတယ်အပြာရောင်ကဘာကိုပြတာလဲဆိုတော့ hypertension မရှိတဲ့သူပေါ့ဒီအနီရောင်က hypertension ရှိတဲ့သူတဘောက COVID patient က hypertension ရှိလိုက်ပြီဆိုတာနဲ့ hypertension မရှိတဲ့သူနဲ့ရှင်ကြည့်ရင်သူ့ရဲ့ survival rate ကတိတိကျကျသွားတယ် data ရဆိုရင်တော့2ဆလောက်ကိုကျသွားတာတွေ့တယ်ဒီဘက်ကဇာတ် B လေးကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်အနီရောင်ကဘာကိုစားပြုတာလဲဆိုတော့ဒီ hypertensive treatment ကိုမယူထားတဲ့သူပေါ့ hypertension ရှိပြီးတော့မှအပြာရောင်ကတော့ hypertensive treatment ကို anti-hypertensive treatment ယူထားတဲ့သူပေါ့အဲ့တော့အနီရောင်က anti-hypertensive ကို treatment ယူပြီးတော့မှအပြာရောင်က anti-hypertensive ကိုမယူထားတဲ့သူအဲ့တော့သူတို့ရဲ့ survival rate ကိုရှင်းကြည့်တဲ့အခါမှာတကယ်လို့ COVID infection နဲ့ hypertension နဲ့တွဲသွားပြီဆိုရင်တော့ treatment ယူတဲ့သူတွေဟာ treatment မယူတဲ့သူတွေစာရင်အများကြီး survival rate မှာအများကြီးကောင်းတာတွေ့ရတယ်ဆိုလိုချင်တာကတော့အချုပ်အပြင် there's an increase in mortality in COVID-19 patient with hypertension especially patient without taking anti-hypertensive medication လို့ကျွန်တော်ကောက်ချက်ချလို့ရတယ်ဒါနဲ့တစ်ဆက်တည်းပဲကျွန်တော်တို့ဒီ2019 COVID impact ကဘယ်ပုံမှာသွားလဲဆိုတော့ဒီ
ထို့ပြင်ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမပြောနဲ့ပေါ့ excellent center တွေထွက်တဲ့ European နိုင်ငံတွေမှာတော့မှကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီ study ကိုကြည့်လိုက်တော့ဘာတော့တွေ့လဲဆိုတော့ excellent center ပေါင်း52ခုမှာ Europe country 20ကျော်လောက်မှာသူတို့လုပ်ထားတဲ့ study လေးတစ်ခုပေါ့အဲ့ဒီမှာ 90% of the patient တွေက treatment per week ကလောက်တာလုံးဝကိုမရတော့ဘူးဖြစ်သွားတယ်တဘောတော့ဒီ lockdown ကာလအတွင်းနဲ့ covid pandemic ကာလအတွင်းမှာသူတို့ရဲ့ဒီ follow up တွေအကုန်လုံးပြတ်သွားတယ် and 60% of the patient they declare that there's a limited access to the medical consultation ဆိုပြီးသူတို့ access လုပ်လာတယ်သူတို့အများဆုံး complaint နဲ့ worry လုပ်လာတာကဘာလဲဆိုတော့အများဆုံးမေးလာတဲ့မေးခွန်းကတော့ RS blocker တွေနဲ့ dilemma တွေကိုသူတို့အများကြီးမေးလာကြတယ်ဒီ study လေးကလည်းဘာကိုပြထားလဲဆိုတော့ဒီ pandemic ကာလအတွင်းမှာပေါ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ hypertensive patient တွေ lifestyle ဘယ်လိုများပြောင်းသွားသလဲလို့သူတို့ study လုပ်ထားတယ်ဆရာတို့သိမရှုံအောင်ပြောပြရမယ်ဆိုရင်ဒီဘက်မှာရှိတဲ့ဒီဇာတ်ရဲ့ဘယ်ဘက်မှာရှိနေတဲ့ A group လေးကိုအရင်ကြည့်လိုက်ကြတာပေါ့ဒီ A group လေးတွေမှာဘာပြတာလဲလို့ဆိုတော့သူကလူတယောက်ရဲ့ပုံမှန်နေ့စဉ်လုပ်နေကြအလုပ်ကနေပြီးတော့မှဘယ်လိုတွေးဖယ်သွားလဲဆိုတဲ့ graph နဲ့ပြတယ်ဒါပေမဲ့အဓိကပြောချင်တာကဘာလဲဆို B group မှာပြောချင်တာ B group မှာဘာပြရဲဆိုတော့အနက်ရောင်တွေကအရင်တော့ lockdown မလုပ်ခင်က active person တွေပေါ့မိခိုးရောင်ဘားတိုင်းတွေကသူကဒါအရင်တော့ inactive ဖြစ်နေတာ lockdown မတိုင်ခင်က inactive ဖြစ်တဲ့လူတွေပေါ့သူတို့ရဲ့ lifestyle ရအဲ့ဒီလူတွေက lockdown နဲ့ချလိုက်ပေါ့တဲ့ဘာတွေသွားတွေ့လဲဆိုတော့တဲ့ lockdown ကာလအတွင်းမှာခုန active ဖြစ်နေတဲ့လူတွေရဲ့တဝက်လောက်ကဒီတိုင်းပဲactive မလုပ်တော့ဘဲနဲ့ဟိုတဝက်လောက်က activity တွေလုံးဝကျသွားတာတွေ့တယ်18%လောက်ကပဲနည်းနည်း activity ပိုလုပ်တာတွေ့ပြီးတော့မှကျန်တဲ့14%ဆိုရင်အရင်တိုင်းပဲနေတယ်ပေါ့နော် active life နေနေပဲနေတယ်အဲ့တော့ sedentary ကိုပြောင်းသွားတာကသူက18%လောက်ရှိတယ်ဆိုလိုချင်တာကတော့ဘာလဲဆိုတော့ active person တွေအကုန်လုံးက sedentary lifestyle ပြောင်းသွားတယ်တခါ inactive person တွေရောဘာဖြစ်သွားလဲလို့မေး29%လောက်ကပဲနည်းနည်းလေးပို့ပြီးတော့မှလှုပ်လှုပ်ရှားရှားနေလာပြီးတော့ activity life ကို lifestyle ကိုပြောင်းသွားပြီးတော့မှnearly 3/4 လောက်ကသူကဒီတိုင်းပဲ inactive activity နဲ့ပဲနေနေတာတွေ့ရတယ်ဆိုလိုချင်တာတော့လုံးဝ covid ကာလအတွင်းမှာသူတို့ရဲ့ activity တွေကျသွားတယ်ဆိုတော့ပြောချင်တာကိုစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတာကတော့ဒါကသူတို့ကဒီဈေးကွက်ထဲမှာရှိတဲ့ analysis ကိုပြန်ကြည့်တာပေါ့ဒီလူတွေဟာဒီ covid ကာလအတွင်းမှာပေါ့ကျွန်တော် hypertensive patient တွေဟာသူတို့ရဲ့စားသုံးမှုပုံစံတွေဘယ်လိုပြောင်းသွားသလဲပေါ့အဲ့တော့သူတို့တွေဝယ်ယူမှုပုံစံကိုပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာတဲ့ခုနပြောနေအရင်တော့သူက preserved fruit တွေဝယ်နေတာနေအနည်းဆုံးကနေပြီးမှနောက်ဆုံးမှကျတော့ fresh fruit တွေပို့သုံးလာကြတယ်ပေါ့ fresh diet တွေကိုပို့ပြီးသုံးလာတယ်ပေါ့ဥပမာ street တွေနဲ့ beverage တွေထဲမှာဆိုရင် street ကအနည်းဆုံးပဲပေါ့ 2% ကနေပြီးမှအများဆုံးကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ bottled water တွေကိုပို့ပြီးတော့မှ apply လုပ်လာကြတယ်ပေါ့အဲ့တော့ bottled water တွေကို apply လုပ်လာပြီဆိုရင်ဒုတိယအများဆုံးကတော့ beer တွေပေါ့လေအဲ့တော့ပို့ပြီးတော့ဒီမှာကတော့ဘာပြောသွားလဲဆိုတော့သူတို့ရဲ့အစားတောက်ရွေးချယ်မှုတွေမှာ weight တွေရဲ့ changes တွေများဖြစ်သွားသလားလို့ပြန်စဉ်းစားကြည့်တဲ့အခါမှာ weight changes တွေကတိတိတတာလေးဟိုပေါ့90%လောက်က weight တွေကတက်လာတာကိုတွေ့ရတယ်လေဆိုလိုချင်တာကတော့ဒီ covid ကာလအတွင်းမှာလူတွေရဲ့ sedentary work ကပို့ပြီးတော့မှများလာတယ်ဆိုတာမျိုးတွေကိုဆိုလိုချင်တာဖြစ်တယ်ဒီတက်ပို့ဆိုတာကတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ follow up case တွေပေါ့အဲ့တော့ follow up case တွေကမလုံနိုင်တော့ Europe study မှာသူတို့တလားလောက်လုပ်တဲ့ study မှာဘာသာတွေ့လဲဆိုတော့ follow up study လေးတွေမှာဘာသာတွေ့လဲဆိုတော့ patient ကဥပမာမျိုး totally partially stopping လုပ်လိုက်တဲ့ဥစ္စာတွေက 10% လောက်ရှိတယ်နောက်မှ chronic usage လုပ်နေတဲ့ဆေးတွေ usage က 18% လောက်ကသူတို့မသုံးနိုင်ဘူးဖြစ်သွားတယ်ပေါ့အဲ့တော့သူတို့အသုံးပြုနေတဲ့ဥစ္စာတွေကိုလည်းပြန်ကြည့်ရခါမှာတကယ်ကိုထိထိရောက်ရောက်ပေါ့ဒီဘက်ကဇာတ်လေးကဘာကိုပြတာလဲဆိုတော့သူတို့ video conferencing တွေလုပ်သလားเนาะဒီဘက်က phone connection communication တွေလုပ်တာ digital communication တွေသုံးသလား self help monitoring တွေသုံးသလားဆိုတဲ့ဥစ္စာတွေက color လေးတွေမျိုးစုံနဲ့ပြထားတယ်ပေါ့အစိမ်းရောင်တွေဆိုတာတခါလီမှသုံးတဲ့ဥစ္စာတွေကเนาะဒီဘက်ကနေပြီးတော့မှ always အမြဲတမ်းသုံးနေတဲ့ဒီ almond green color လေးတွေပေါ့ဒီဘက်အစုံဆုံးက almond green color လေးတွေဟိုအညိုအစိမ်းပုံလေးတွေပေါ့ဒီအရောင်လေးနဲ့ဆိုပြောမဲ့ဆိုရင်သူတို့ကဒါဟိုလည်းကောင်းကောင်းလို့မသုံးနိုင်ဘူးဆိုလိုချင်တာကတော့ pandemic ကာလအတွင်းမှာသူတို့တွေရဲ့ follow up တွေရဲ့ adherence အကုန်လုံးကျသွားတာကိုပြောချင်တာဒီပြဿနာတွေ3ခု4ခုကိုတန်းစီပြီးတော့မှ covid-19 patient ကိုအချို့အပြင်ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်သူက hypertension က mortality တွေ increase ဖြစ်လာတယ်ဘလို့ increase ဖြစ်လဲ uncontrolled သမားတွေရဲ့နောက်တစ်ခုက anti-hypertensive ကိုကောင်းအောင်မသုံးနိုင်ခဲ့တဲ့လူတွေနောက်တစ်ခုကတော့သူတို့စီမှာ optimal medical care တွေမရတော့ဒီ challenges တွေသူက lifetime changes ဆက်လဲ sedentary ကိုပြောင်းသွားတယ်ဒီ challenges တွေကိုကျွန်တော်ဘလောက် how safety we can practice with the in every medical visit ပေါ့အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်နည်းနည်းရှင်းပြမယ်နောက်တစ်ခုကတော့ what anti-hypertensive are safe for the covid-19 ပေါ့ combination ပေါ့ဒါလေးကိုကျွန်တော် discuss လုပ်မယ်ကျွန်တော်တွေ့နေရတဲ့ poor adherence ကို how will be overcome this problem ပေါ့ဒါလေးကိုကျွန်တော် discuss လေးဆက်လုပ်ကြရအောင်ဒီမှာစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတာက covid-19 မတိုင်ခင်ပေါ့2017မှာတော့
ECCH ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ criteria တွေ hypertensive criteria ကိုဘယ်လိုသတ်မှတ်ခဲ့လဲဆိုတော့အဲ့တော့ issue limit မထားဘူးသူတို့ရဲ့ target က130/80 အောက်ဆိုရင် okay တယ် target duration က3 to 6 month ပေးထားတယ်2018 ESH guideline မှာကျတော့ဘာလုပ်လာလဲဆိုတော့ issue သတ်မှတ်လာတယ်65နှစ်ဆိုတာသတ်မှတ်လာတယ် pressure 130/80 ဆိုတာကိုထားတယ် if tolerable ဆိုတဲ့စလုံးလေးသုံးလာတယ်120အထိဆင်းလို့ရတယ်ဆိုတာလေးကိုသုံးလာတယ်65နဲ့ကျော်ရင်တော့နည်းနည်းလေး flexible ဖြစ်အောင်140/80ထားတာတယ် duration 3 months ပဲကိုဗစ်ကိုစလာမဲ့2019ပေါ့ nice guideline မတိုင်ခင်ကိုဗစ်မတိုင်ခင်လေးမှာ nice guideline ထွက်လာတော့သူတို့က age limit ကိုနည်းနည်းလေး high လုပ်လိုက်တယ်80လောက်အထိသူတို့ဆွဲတင်လိုက်တယ်80အောက်ဆိုရင်တော့ဆရာကြီးသူရဲ့ flexible ကလည်း pressure ကိုလည်းနည်းနည်းလေး flexible ဖြစ်အောင်140/90 အောက်လောက်ရရင်ကျဉ်တတ်တယ်ဆိုတာမျိုးထားတယ်ဒါ80ကျော်တဲ့လူတွေကိုတော့150/90 လောက်ထားမယ်ဆိုတာမျိုးသူကစဉ်းစားတယ်ပေါ့ time limit မထားတာဘူးကိုဗစ်ကာလလည်းရောက်ပေါ့2019 late 2019နဲ့2020တစ်နှစ်လုံးပေါ့လေအဲ့ဒီမှာ ISH ကနေဘာထုတ်လာလဲဆိုတော့ option တစ်ခုထုတ်လာတယ် essential နဲ့ optimal ဆိုပြီးထုတ်လာတယ် essential means basically ကျွန်တော် hypertensive patient တွေ140/90 အောက်မှာပဲထားပါတဲ့ဒါပေမဲ့ lower limit ကိုသူတို့ကကြီးညာလာတယ် lower limit ကဘာလဲဆိုတော့ဒါပေမဲ့ချတာ120/80 အောက်တော့မရောက်စီပါနဲ့တဲ့ this is essential ကျွန်တော်တို့ရဲ့ basic လိုအပ်တာပေါ့ optimal ကျတော့သူကအသက်ကိုပြန် short လိုက်တယ်65နှစ်နဲ့ပြန်ကစားပြန်အောင်65နှစ်အောက်ဆိုရင်တော့ဆရာတို့130/80အောက်မှာပဲထားပါ65နှစ်ကျော်သွားတာနဲ့ဆိုရင်လည်းဆရာတို့140/80အောက်ထားတာကောင်းတယ် within 3 months အတွင်းမှာတက်နိုင်တော့ကြိုးစားပြီးလုပ်ပါဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့ covid era အတွင်းမှာ ISH နေပေါ်မှာတစ်ကမ္ဘာလုံးအတွက်ထုတ်လိုက်တဲ့ guideline လေးပါပဲအဲ့တော့ blood pressure measurement မှာ safety ဖြစ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးမှာအထူးသဖြင့်တော့ကျွန်တော်တို့ဆရာတို့အားလုံးသိထားပြီးသားအတိုင်းပဲ safety ဖြစ်အောင်ဆိုတဲ့နေရာမှာတစ်ကတော့အရေးကြီးတာတော့ဒီလိုမျိုး measurement မှာ hospital ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ office ကိုလာတဲ့အချိန်မှာတဲ့ patient အထူးသဖြင့်တော့အရင် principal တိုင်းသွားပြီမယ်လေဘာတွေပို့လာလဲဆိုတော့ခုနပြောတဲ့ mask တပ်ဖို့လိုလာတယ် social distancing ကအရေးကြီးလာတယ်ဖြစ်နိုင်ရင်သူတို့ကိုတိုင်းတဲ့ခါမှာ unattended blood pressure measurement လေးကိုကျွန်တော်တို့ကတဘောကတော့ဘေးကအကူမလိုဘဲနဲ့တိုင်းနိုင်အောင်လုပ်ပေါ့ဖြစ်နိုင်ရင်ပေါ့တကယ်လို့အကူလိုရဲဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တို့ကဘယ်ကနေပေါ့သူ့ရဲ့ attendance မှာ social healthcare workers တွေကနေပေါ့မှာ appropriate personal protection တော့ယူထားဖို့လိုတယ်ဆိုတာလေးကို recommend လုပ်တယ်တိုင်းတဲ့ခါမှာ3ချိန်တိုင်းထိုင်းတယ်10မိနစ်စီချပြီးတော့တိုင်းတယ်အဲ့တော့တိုင်းတဲ့နောက်ဆုံး2ချိန်ကို average ပြန်ယူပြီးသွားတယ်ပေါ့နောက်တစ်ခုကတော့ဗာလဲဆိုတော့ home blood pressure monitoring ကိုကျွန်တော်တို့ emphasize လုပ်တာတယ်ဘယ်လို emphasize လုပ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ case တွေက home မှာနေရမယ့်အချိန်ကြီးများလာတယ်သူတို့ကိုသူတို့ monitor လုပ်ဖို့ကလိုလာတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဘာကိုအကြံပြုလာလဲဆိုတော့ home blood pressure monitoring မှာဆရာတို့ condition တို့ position တို့ device တို့ကခုန office မှာလည်းအတူတူပဲ website တို့ကဒါအတူတူပဲ measurement protocol မှာတော့နည်းနည်းလေးပြောင်းသွားတယ် measurement protocol မှာဆိုလိုချင်တာကတော့ကျွန်တော်တို့စီကို hacker professional တွေကိုလာတော့မယ်တော့ပြတော့မယ်ဆိုရင်တော့တပတ်လောက်ကြိုပြီးတော့မှသူတို့အိမ်မှာ3ချိန်ကနေ9ချိန်လောက်ပေါ့3ရက်ကနေ9ရက်လောက်ကို measure လုပ်ထားဖို့လိုတယ်မနေ့မှာ measure နှစ်ခါ measure လုပ်မယ်ညနေမှာ measure လုပ်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ measure လုပ်ပြီးတော့မှတကယ်လို့များ follow up ဆရာတို့ case ကို follow up ပြန်ခေါ်မယ်ဆိုရင်တော့တပတ်မှာ1ရက်တော့ပြန်ပြီးတော့ measure အနည်းဆုံးတော့တပတ်ကိုတစ်ချိန်လောက်တော့ measure လုပ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတာလေးကိုအကြံပေးတယ်အဲ့တော့ interpretation မှာဆရာတို့သတိထားဖို့လိုတယ် target က130/80လို့ထားရပြီမဲ့ကျွန်တော် home blood pressure monitoring မှာတော့135/85တဲ့ကျော်ရင်မကောင်းဘူးဆိုတာလေးကိုဆရာတို့5လောက်နည်းနည်းလေးတိုးပြီးတော့မှသွားတယ်ဆိုတာလေး emphasize လုပ်စီခြင်းပါတယ်ကျွန်တော်ဆရာတွေနဲ့တော့24 hour ambulatory blood pressure monitoring ကတော့သိပြီးတော့မှသူနဲ့သိပြီးတော့ရင်ပါလေးတော့မရှိပေမဲ့သူကအရင်တော့ recommendation တိုင်းမှာပဲကျွန်တော်တို့ဒီတိုင်းပဲသွားတယ်ဆိုမပြောင်းဘူးဆိုတာလေးလည်းပြောချင်ပါတယ် diagnostic နဲ့ clinical test တွေမှာတော့ဆရာတို့ကျွန်တော်တို့ basically လိုအပ်တဲ့ history နဲ့ physical examination တွေပုံမှန်တိုင်းပဲလုပ်သွားပါတယ် secondary causes တွေကိုနဲ့ထောက်ကူပြုမဲ့ history တွေနဲ့ clinical examination တွေကိုကျွန်တော်တို့ emphasize လုပ်ခိုင်းတယ်နောက်တစ်ခုတော့ hypertension mediated organ damage တွေကို identify လုပ်နိုင်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ encourage လုပ်တယ်နောက် laboratory investigation မှာတော့ခုနပြော basically ပေါ့လေ electrolytes ရယ် creatinine ရယ် EGFR ရယ်ဖြစ်နိုင်တော့ lipid နဲ့ fasting blood glucose တွေတိုင်းဖို့ဆရာတို့အကြံပေးတယ် urine distance နဲ့ trolley ECG ကတော့ essential အနေနဲ့ပါဖို့လိုတယ်ဆိုတာလေးကျွန်တော်တို့အကြံပြုချင်ပါတယ်ဒါကြောင့်လည်းပဲဒီ European Society of Cardiology ကနေတော့ဘာပြောလဲဆိုတော့ hypertension with COVID-19 မှာတဲ့ဆရာတို့တွေကျွန်တော်တို့တွေ inpatient ပဲဟိုပဲကြည့် outpatient ကိုပဲကြည့် isolated hypertensive patient တွေပဲကြည့်ပါတဲ့အရင် guideline တိုင်းပဲသွားဖို့လိုပါတယ်ဆိုတာလေးကိုဒါအကြံပြင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့ပြောသွားပါတယ်အဲ့တော့နည်းနည်းလေး detail ပြန်ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဘာလဲဆိုတော့ remote management of hypertension in patient when isolated at home တဘောကတော့ဆရာတို့ရဲ့ patient တွေအိမ်မှာပဲရောက်နေတဲ့အချိန်မှာဆရာတို့တွေဘာအဓိကလဲဆိုအရင်လိုမျိုး
frequently ခေါ်ပြီးကြည့်စရာမလိုပါဘူးတဲ့အဲ့တော့သူတို့လည်းဘာ encourage လုပ်ရလဲဆိုအိမ်မှာပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ validated blood pressure monitor တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့အိမ်မှာပဲတိုင်းဖို့ frequently တိုင်းဖို့ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့တေချာလေးရှင်းပြဖို့လိုတယ်လိုအပ်လာရင် video conference or teleconsultation နဲ့ဆရာတို့လုပ်ပေးလို့ရပါတယ်ဆိုတာလေးကိုအကြံပြုပါတယ်တကယ်လို့များ hospital patient တွေရဲ့အရန်ဆိုးရလာလို့သူတို့ရဲ့ respiratory support လုပ်ဖို့အတွက် hospital လုပ်ပြီးဆိုရင်လည်းဆရာတို့ကပါတော့တတိတစ်ခုထားမှာတော့ဒီလို hypertensive patient တွေက multi organ complication တွေနဲ့တွဲနေလေရှိတာအထူးသဖြင့်တော့ LV hypertrophy နဲ့ heart disease ရှိတဲ့လူတွေဆိုရင်တော့သူတို့ကဘာလို့ arrhythmia ဖြစ်ဖို့ chance သိပ်များပါတယ်ကျွန်တော်ဒီ center မှာတာဝန်ယူတော့ဆိုရင်အသက်ကြီးကြီး hypertension နဲ့ patient stem တွေထည့်ထားတယ်ဆိုရင်သူတို့တွေမနေ့ early morning မှာပဲ arrhythmia နဲ့ expire ဖြစ်တာတွေများပါတယ်ဘာဖြစ်လို့ hypoxic နဲ့precipitate ဖြစ်လို့ပါဒါကြောင့်နောက်တစ်ခုသတိထားမှာ potassium ပေါ့ potassium ကတော့ဒါ so many causes ပေါ့လေ diuresis ကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပမာအမြင့်လူတွေမှာတော့ကျွန်တော်တို့ hypertensive patient တွေမှာ hyperkalemia တွေကိုကြောက်တယ်ပေါ့ renal ပြဿနာကိုကြောက်ပြီမဲ့ဒီလို case တွေမှာတော့ dehydration တွေကြောင့်တော့၎င်း diuresis တွေကြောင့်၎င်း intake တွေကြောင့်တော့၎င်း potassium လျော့တာကိုဆရာတို့သတိထားဖို့လိုပါတယ်ဆိုတော့ဒါလေးတွေသတိထားပြီးဆိုရင်နောက်တစ်ခုတော့ဆေးကိုဖြုတ်ခြင်းမဖြုတ်ခြင်းပေါ့အဲ့တော့ patient ကacute condition မျိုး unwell ဖြစ်နေတယ် hypotension ဖြစ်နေတယ်အော်ဒါမှမဟုတ်ရင် acute kidney injury ဖြစ်နေတဲ့အချိန်အလွဲလို့ဆရာတုံတောင်တော့ hypertensive anti-hypertensive ကိုကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ပေးပါတယ်တစ်ဖက်မှာတော့ဗာလဲဆိုတော့ဆရာတို့ case က very severe ဖြစ်လာလို့ဆရာတို့ tube တွေထည့်ရတယ်ventilator တွေတင်ရပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ပေးနေကြဆေးတွေကိုခဏလေးရပ်ထားတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီမှာသူတို့ကသူတို့ပြင်တော့ grade 2 hypertension တွေကအပေါ်တက်လာတတ်ပါတယ်အဲ့တော့တက်လာတဲ့အချိန်မှာတကယ်ကျွန်တော်တို့ပြောချင်တာတော့ပါဆို the main objective in this situation is to maintain the blood pressure below this level not for the aim for the optimal blood pressure control ဘာဆိုလို့ချင်တာတော့အရင်ကြီး aggressively ချဖို့မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ဒီ160တရားထဲမကြုံအောင်ပဲထိန်းထားဖို့ပဲလိုတယ်ဆိုတော့ message ကိုပေးချင်ပါတယ်ပြဿနာကဘာလဲဆိုတော့ဆရာတို့ကျွန်တော်တို့အားလုံးသိတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ guideline တွေခပ်များများပေါ့ European guideline တွေမှာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ဒီဘက်က Asian တွေနဲ့ရောနောက်ဒီဘက်က international guideline တွေမှာရောများသောအားဖြင့် hypertension မှာ beneficial ဖြစ်တာက RAS blocker တွေနဲ့ combine with the CCB or thiazide diuretic thiazide like diuretic နဲ့ဒါနည်းနဲ့ combine လုပ်ဖို့ဆိုတဲ့ဥစ္စာတွေကဒါ every recommendation တွေမှာပါနေပြီးသားပြဿနာကျွန်တော်တို့အားလုံးသိတဲ့ဒီ COVID-19 virus ကသူကပါဆိုတော့ဒီ angiotensin receptor 2ကိုလာပြီးတော့ bind လုပ်ပြီးတော့မှသူကနေဆက်ပြီးတော့မှ processing တွေတွားတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလူတွေကတို့တော့နဲ့ဒါဖြစ်ရင်တော့ဒီ ACE receptor ကိုလာပြီးတော့involve လုပ်နေတဲ့ ACE RAS blocker တွေဟာပြဿနာများဖြစ်မလားလို့ဆိုပြီးတော့စိုးရိမ်လာကြတယ်ဆိုရင်လာတဲ့အတိုင်းပဲသူ hypothesis ကနှစ်ခုထွက်လာတာပေါ့နော်ဒီဥစ္စာတွေကပုံမှန်အမြင့်ဒီ virus တွေကဒီဘက်မှာသူ receptor တွေကို bind လုပ်လိုက်ပြီးတော့မှသူတွေ replicate လုပ်ကြတယ်ဆိုပေမဲ့ဒီဘက်မှာတစ်ဖက်မှာလည်းပါဆိုတော့ angiotensin 1နဲ့2ကိုပြောင်းတယ်2ကနေပြီးတော့မှဒီမှာ angiotensin 17တွေကိုသွားတဲ့ပတ်ဝေးတွေမှာဒီ receptor တွေကိုသွားပြီးတော့မှ action တွေသွားဖို့အတွက်ဆိုရင်လမ်းကြောင်းတွေမှာ ACE ရရင်ရော ARB ရောကဒါပြီးတော့ block လုပ်တယ် block လုပ်တဲ့အချိန်မှာဒီဟာတွေကဘာဖြစ်ဆိုတော့ block လုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီကောင်တွေက up regulation တွေဖြစ်ပြီးတော့မှဒီဘက်ကနေမှဒီပါရီများတော်မူတယ်သူတို့ပုံများလာလေ reception လုပ်ဖို့အတွက်ပေါ့လေ virus တွေကို reception လုပ်ဖို့ပုံများလာလေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ယောဂပိုဆိုးတယ်ဆိုတဲ့ hypothesis ကတစ်ဖက်မှာလည်းဘာလဲဆိုတော့ဒီလို block လုပ်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီကောင်တွေက down regulation ရသွားပြီးတော့မှဒါတွေက active မဖြစ်တော့တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီကောင်တွေကလည်းပြန်ပြီးတော့လာဘိုင်းလုပ်လို့မရပြင်ဒီ active ကနေနောက်ဆက်တွဲဖြစ်လာမယ့် inflammatory process တွေကိုမဖြစ်တော့တဲ့အတွက်ကြောင့် RAS blocker တွေကဒီ inflammatory process တွေကို lung injury ဖြစ်ဖို့ chance ကပိုနည်းတယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာတွေကလည်းတစ်ဖက်ကထွက်လာရောဘာတွေဘယ်လိုပဲထွက်နေပါစေကျွန်တော်တို့ဘာကိုပြန်ကြည့်လဲဆိုတော့ဆရာတို့ကျွန်တော်တို့ apply လုပ်ဖို့အတွက် observation နဲ့ cohort study လည်းထွက်လာရောဘာတွက်တွေ့လဲဆိုတော့ဒီ RAS blocker တွေဟာတဲ့ that does not increase the risk of COVID-19 infection and also let's increase the risk not increase the risk of the severe complication of death from the COVID-19 ဆိုတဲ့အဖြစ်ထွက်လာဒါတွေမကသေးဘူးဒါကြောင့်လည်းဘရော ESC နဲ့နောက် ESH ဘာပြောလဲဆိုတော့သူတို့ကရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောတယ် currently no evidence demonstrating that prior treatment with the ACE ARB increase the risk of COVID-19 infection that's why you can use this RAS blocker as a 2018 ESC guideline တိုင်းမှာသုံးလို့ရပါတယ်ဆိုတာလေးကိုသူတို့နောက်ဆုံး recommendation ပေးတယ်ဒါတွေမကျင်တဲ့တို့ကျွန်တော်တို့ကဒါအခုလက်ရှိဒါ Europe မှာသူတို့ကအဲ့လိုပြောနေတာကိုကျွန်တော်တို့ Asia ဘက်မှာဘာဖြစ်တာလဲလို့ပြန်ကြည့်တော့ Asia study တခုမှာဒါအကြီးဆုံးဆရာတို့ကျွန်တော်တို့အားလုံးသိတယ် China မှာအကြီးကြီးဖြစ်သွားတာ China study မှာကြည့်လိုက်တော့လေသူတို့ကဒီ RAS blocker တွေပြီးတဲ့အဖွဲ့နဲ့မပြီးတဲ့အဖွဲ့ကို compare လုပ်ကြည့်တဲ့အခါမှာ mortality rate ကတိတန်တာ ACE ARB group မှာကျတာတွေ့ပြီးတော့မှ mortality total all cause mortality ပါလိုက်ပြီးတော့မှကောင်းတာတွေ့ရတယ်ဟိုကျသွားတာတွေ့ရတယ်ဆိုတော့ဆိုလိုချင်တာကတော့ ACE ARB အတွက်ဆရာတို့ no doubt
ဆရာတို့စိတ်ချလက်ချနဲ့သုံးလို့ရတယ်ဆိုတဲ့အနေအထားမျိုးအခုလက်ရှိ evidence တွေအရပြောလို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ compliance ပေါ့ compliance မကောင်းတဲ့လူတွေကျွန်တော်ဘယ်လို deal လုပ်ကြမလဲကျွန်တော်တို့ telecommunication နဲ့လုပ်ကြတယ်ဆရာတို့ကျွန်တော်တို့ telecommunication လုပ်ခါမှာကောင်းတာတွေအချက်ကတော့ဘာလဲဆိုတော့သူတို့တွေ patient တွေအတွက်ကတော်တော်လေး convenient ဖြစ်သွားတယ်ဘာလို့အရင်တော့ burden ကဒီလူကိုခေါ်လာအောင်စောင့်အောင်တော့သူတို့တွေကို cover လုပ်အောင်ကူးမှလည်းကြောက်တယ်ပတ်ဝန်းကျင်မှာကြောက်တယ်ဒါတွေအကုန်လုံးကတော်တော်အဆင်ပြေသွားတယ်ပေါ့နောက်တချို့တွေကလည်းတော်တော်လေးကိုကျဉ်းတတ်တယ်ဟာတကြီးရွယ်ဟိုတွေဆိုအိမ်မှာပဲတက်တောင့်တက်တာနဲ့နေပြီးတော့မှ communicate လုပ်လိုက်တော့ကြောင့်အရင်က convenient ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တချို့ sensitive issue လေးတွေဆိုတီးတန့်လေးပဲ video ထဲမှာပဲကျွန်တော် conferencing လုပ်ရင်ပြောရင်းနဲ့ပဲသူတို့ကဖြေလို့ရတာပို့ပြီးတော့မယွန့်တော့ဘူးပေါ့ပို့ပြောဖြစ်လာတယ်နောက်တစ်ခုကလည်း exposure တန်းအရန်ကိုညော့သွားတယ် these are advantages of this telecommunication ပေါ့ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာလည်းဘာပြဿနာအကြီးကျယ်တက်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကကိုရိုနိုင်ငံဆိုပို့ဆိုးတာပေါ့နော်တိတ်ပြီးတော့ familiar မဖြစ်ဘူးဆရာကြီးကိုနိုင်တောင်တော်တော်လေး familiar ဖြစ်အောင်ကြိုးစားတယ် new platform တွေကိုကျွန်တော်တို့ learn လုပ်ရတယ်ပြီးတော့မှ privacy ကတော်တော်လေးကိုအောက်သွားတယ်တဘောကတော့ကျွန်တော်တို့ကိုလည်းအချိန်မြေးသူတို့က contact တွေလုပ်ပြန်ရောကျွန်တော်တို့ရဲ့ link တွေကိုလည်းပေးထားရပြန်ရောအချိန်မြေးသူတို့ကလည်းစိတ်ကူတိုင်းထုံးစံတိုင်းပဲကောက်ဆက်ကောဒါတွေက privacy ကိုထိရမလားမထိရဘူးဆိုတော့သူတို့လည်းမသိတော့ဘူးလူတိုင်းလည်းမပြောနိုင်တော့ဘူးကျွန်တော်ဆိုရင်ဒီ April ကနေပြီးတော့ပေါ့2019 April ကနေ December အထိဆိုရင်ကျွန်တော်1246ယောက်ကျွန်တော်ဒီ telecom consultation လုပ်ခဲ့တယ်ပေါ့အဲ့မှာတော်တော်လေးအများအခက်အခဲတွေအများကြီးတွေ့ခဲ့တယ်ပေါ့လေတစ်ဖက်ကလည်းအဆင်ပြေတာဖြစ်လို့တစ်ဖက်ကလည်းတော်တော်လေးခက်ခဲတွေ့တာတွေ့တယ်အဲ့တော့ physician ဘက်ကနေလည်းဘာဖြစ်လို့ဆိုပိုပြောရတယ်အရင်တော့ကျွန်တော်15မိနစ်အချိန်ပေးရတယ်ပေါ့တချို့တွေဆိုမိနစ်30လောက်ပိုကြာတယ်တယောက်ကိုအဲ့လိုပေါ့ကြားထဲမှာလည်းသူ့ကိုစောင့်ရတယ်သူကနားလေအောင်ပြောရတယ် connection တွေကလည်းအောက်သွားတယ်လည်းရှိတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခါ medical legal issue ပေါ့ကျွန်တော်တို့ဥစ္စာတွေကို record တွေလုပ်သွားတယ် record တွေလုပ်သွားပြီးဒါတွေကတကယ်ကို evidence နဲ့တကဘာလုံးကိုသူကဒါ medical legal မှာအချိန်ကြရင်အရန်တတိထားရတာပေါ့နော်နောက်တော့ digital device တွေကဘာပြဿနာတက်လဲဆိုတော့အထူးဖြင့် isolated lonely ဖြစ်တဲ့လူတွေနောက်တခြားတက်ကြီးရဲ့ဟိုတွေremote area တွေမှာခက်ခဲတွေအများကြီးတွေ့တယ်သူတို့လိုချင်တဲ့လောက်မရတော့ဘူးပေါ့ vulnerable person တွေသူတို့ assistant မလုပ်နိုင်တဲ့လူတွေမှာခက်ခဲတွေလာတွေ့တယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ပါဆိုတော့ဘယ်လိုများကျွန်တော်တို့ how will you plan for connection in this near normal visit ပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခုပြောသလိုပဲပေါ့ virtual visit ဆိုတာကတကယ်ဖြစ်တော့အစ်စ်လောက်နီးပါးလောက်ပေါ့လေအခုကျွန်တော်ပြောနေတဲ့ဥစ္စာကိုလည်းဆရာတို့ခံစားရတယ်လို့ပဲကျွန်တော်ဟာဟောပြောထဲမှာလာပြောနေတယ်လို့ခံစားရအောင်လို့ဆရာတို့ဘယ်လိုပဲပြောမှုကိုရအောင်လို့ကျွန်တော်ကြိုးစားပြီးပြောရတယ်ပေါ့ဒီလိုပဲဆရာတို့နဲ့ဆရာတို့ patient ကိုတွေ့တဲ့ခါမှာလေ you have to prepare yourself to intentionally because you have to make a focus on that ပေါ့နော် patient ကို focus တိကျလုပ်ဖို့လိုလာတယ်အဲ့တော့ patient နဲ့မတွေ့ခင်မှာပဲတစ်ချိန်နဲ့တစ်ချိန်ကြားထဲမှာဆရာတို့ဘာလဲဆိုတော့သူတို့ chat တွေကို review တိကျလုပ်ဖို့လိုတယ်သူတို့ data တွေကိုတိကျကြည့်ထားပြီးတော့မှအချိန်ကဘာလို့အဲ့ချိန်မှာတို့ဒီကအရေးကြီးဆုံးသူဘာလို့ကျင်လဲဘာပြဿနာရှိလဲဆိုတာလေး focus လုပ်နိုင်ဖို့လိုတို့အရင်တည်းပို့ပြီးဆရာတို့နားထောင်ဖို့လိုလာတယ် for you have to listen very carefully from them no and also you have to highlight the expectation of the patient and you have to make a eye connection ရှိဖို့လိုလာတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဆရာ you can assume from the emotional cues ပေါ့ဆရာအနေနဲ့ဒါတွေကိုသူတို့နဲ့ပြောတဲ့ခါမှာအပြန်အလှန်ပြောတဲ့ခါမှာထောက်ခံဖို့တွေပြောတဲ့အမှုအရာတွေကအစားဆရာတို့တော်တော်လေး view site ဖို့လိုလာတယ်နောက်တစ်ခုအရေးကြီးတာတော့ဘာလဲဆိုတော့ဆရာတို့အဲ့လိုကြည့်နေတဲ့ advantages တစ်ခုကတော့သူတို့ရဲ့ privacy နဲ့သူတို့ background တွေကိုဆရာတို့မြင်ရတယ်ကို patient ရဲ့ real situation ကိုမြင်ရတဲ့ကြောင့်ဥပမာ patient နားမှာလာပြီးတော့ကူပေးနေတဲ့ကလေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ကပြောရင်းနဲ့အကူတယောက်ပြောရင်သူ့ကို assistant တွေပြင်နေသူတို့ကိုလည်းပြောရင်အနောက်မှာတွေ့နေတဲ့ဓာတ်ပုံအရသူတို့နဲ့ familiar ဖြစ်အောင်ပြောရင်းနဲ့သူတို့ရဲ့ situation ကိုက zoom လုပ်လို့ပို့ပြီးတော့ရလာတယ်ပို့ပြီးတော့မှဒါ advantages တစ်ခုအနေနဲ့သွားတာပေါ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်အနေနဲ့ take home message ပေးချင်တာကတော့ we can maintain our good medical practice in managing the hypertensive patient in this difficult era by ourselves be sure to safety practice during medical visit wash our hands obey the command and we should make exercise regularly and we should follow the recommendation and these RAS blockers are safe in COVID-19 and we can overcome the poor treatment adherence by solving with the telemedicine ဆိုတာကိုပြောကြရင်းနဲ့ပဲ and we can dance with the words လို့ပြောချင်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you very much Professor Yemian. You presented very well and the topics and the contents of the presentation is very relevant to current situation
of COVID time. We will move to the next session, and the topics for the presentation is weighing evidence in hypertension, focus on RAS inhibitors. The speaker is the Professor Abdul Rashid Abdul Rahman, who is a consultant cardiovascular physician and medical director from Enna Specialist Hospital, Bandar Baru, Bangui, and Selangor from Malaysia. So we are very much honored to have an overseas speaker, Professor Rashid, and I would like to welcome Professor Rashid for your presentation. Thank you. Okay, thank you. Good day, everybody. I would like to thank the Myanmar Medical Association for inviting me to their 67th meeting, particularly for this Myanmar Society of Hypertension Symposium. This is the topic given to me: weighing evidence in hypertension, evidence-based vascular protection in management of hypertension, ACE inhibitor versus ARB. I will cover these 4 areas. Number 1, current global and regional status of hypertension. Number 2, shortfall in current management of hypertension. Number 3, evidence-based approach to achieve the ultimate goals in managing hypertension. And some concluding remarks. Now, I'm sure you know this, hypertension remains the leading cause of death worldwide. WHO estimates that it kills 18 million people per year, and hypertension shortens life by at least 5 years. So every time you see a patient with hypertension, you know that their lifespan is shortened by at least 5 years if you do nothing about it. Now, this is the latest data published last month in JAMA, looking at the previous year, which is 2019. It's called the Global Burden of Disease, and as you can see, cardiovascular diseases, primarily ischemic heart disease and stroke, are the leading cause of global mortality and a major contributor to disability. The cardiovascular disease burden continues its decades-long rise for almost all countries outside the high-income countries, and alarmingly, the age-standardized rate of cardiovascular disease has begun to rise in some locations where it was previously declining in high-income country. So it is now coming back with a vengeance in high-income country. Sustainable Development Goal 3 was to achieve a 30% reduction in premature mortality due to non-communicable disease. I'm sure you know by now that cardiovascular disease tends to affect people in the premature age group before they're supposed to retire. And if you look at the risk factors, once again, yet again, globally, the 6th leading modifiable cardiovascular risk factor is high systolic blood pressure, followed by diet, low LDL cholesterol, high LDL cholesterol, air pollution, high body mass index, and tobacco smoking. As you can see, diabetes is somewhere not here, because really, while a lot of publicity has been taken by diabetes, if you look at the data, we should be spending more time talking about hypertension. And even if a patient is diabetic, lowering the blood pressure gives more benefit in terms of cardiovascular reduction than blood sugar per se. So whilst everybody is fixated with COVID for the right reason, and understandably, this is what I call the ongoing pandemic, which is non-seasonal. Unlike COVID, we believe, God willing, it will be seasonal, and we control it with the vaccines. So this is the number 1 leading cause of death worldwide, 17.9, almost 18 million deaths as of 2019, which is 31% of all global deaths. 85% of them are due to either MI or cardiovascular, cerebrovascular accident, and 3/4 occur in low and middle income countries, in our country, in Myanmar and Malaysia, and most are preventable by modification of risk factors. That's a very, very important point. We can do something about it.
And the WHO has targeted a 30% reduction, but we have to work. In this region, it contributes to 66% of all cardiovascular events. This is based on a huge Asia-Pacific cohort study, and is the main cause of premature death in countries like China, the most populous country in the world, killing people in the age where they're supposed to be productive and working. So that's point number one, just to re-emphasize the scourge of hypertension as being the biggest contributor to cardiovascular disease worldwide, particularly in our parts of the world. Now let's talk about what are the shortfalls in current management of hypertension. Now these are data from the region and compared with Western society. This is Myanmar's data and this is Malaysia's data. Ours has been updated to 2019, published by the National Health Mobility Survey Group. We have done not bad. For example, prevalence has come down, awareness has increased to 50%, treatment rate is 90%. We are in fact the best in the world. Canada comes second, 80%. These are people who are diagnosed and treated. There's no data from Myanmar, but I got some data I will show you afterwards. And in Malaysia, unfortunately, only 47% of those treated are controlled. In Myanmar, I do not have the latest figure, but I have a slide which I will share to you, and you know better your situation. But we're still far, far behind Canada, for example. 82% of Canadian hypertensive treated are controlled. In America, not as good, 71. In UK, in England, only 53%. In Asia, nobody come close to 50% at the moment. We are coming closer, and I believe we will touch that very soon. Now, these are some data which you can pick up from Myanmar, looking at a decade interval. This is a decade in Malaysia. This is a decade in Myanmar. So if you look at Malaysia, in terms of prevalence above 18 years old, it has come down from 34.6% a decade ago to now, a decade before this was published, to now 30%. In Myanmar, it has gone up 2004 to 2014. However, this is a Yangon survey. This is not a nationwide survey. It has increased from 26.7 to 34.6%. In terms of awareness, we have improved nationally from 35.6 to 50%. So have you in Myanmar, in Yangon especially. In terms of treatment rate, we have been consistent, high 70s, 80s, and now it's 90. In Yangon area, from 43.1% to 40%, slight drop. And in terms of control, these are people who are treated and controlled. We have shown a very sharp rise from 27.5% to 47%, whilst in Yangon area, it has shown a decrease from the same author. You can check this out in this publication. So lots of work to do. Lots of work to do. Find this patient, treat them, control them. And to find them, one of the things we have to do is public awareness. So what needs to be done? More patients should be on treatment once we diagnose. More patients on treatment should be controlled. And I mentioned just now, hypertension cuts one's lifespan by 5 years. So we must try ultimately not only to reduce morbidity, but also to prolong their survival. That's our aim in treating hypertension. Okay? Next, I will spend a lot of time on evidence-based approach to achieve the ultimate goals, which is not just to lower blood pressure, but to reduce and also mortality. Now, there is no question about treating hypertension being beneficial. Treating diabetes, it was controversial until 2015. Now we got more outcome data, but in hypertension, there hasn't been any controversy from the word go. If you look at all the data pulled together, and this is 6-7 years ago, you can reduce major cardiovascular event by 20%, all-cause mortality by 15%. In other words, you prolong survival if you treat hypertension. You prevent stroke by 35%, heart disease by 20%, and heart failure by a whopping 40%. Definitely beneficial. That's why if a company has got a new antihypertensive, FDA does not require any safety data really, because it does not have any adverse effect on major cause of death, total mortality, and cardiovascular event. But for diabetic, as you know, new diabetic, it is mandated that they have to show that they are safe, especially for cardiovascular disease prevention. Now, in Malaysia, we make algorithm very simple to our doctors because I believe too many arrows and too many boxes confuse people. So just 2 arrows to remember. If your patient blood pressure is repeatedly high, then you have to act.
If it is more than 160 N over 100 diastolic, systolic over diastolic, you start drug treatment, repeated measurement, at least twice on 2 occasions at least, okay? You start drug treatment. And because we are so concerned about this lack of, achievement in terms of controlling blood pressure, we tell our doctors, if you have patient in stage 2, you start combination therapy. Straight away. The only people you have to reconsider are people who are older or elderly because they may respond to monotherapy, particularly those above 80 or those above 65 who are not very well. If the blood pressure is not hypertension but 130 over 80 and more, up to stage 1 hypertension, then we want you to assess, you want the doctors here to assess global cardiovascular risk. We've got a simple table for them to look at. If they want to use the Framingham risk score, they can do it by all means. And once you stratify the patient into medium, high, or very high, then the patient requires drug treatment. And once again, we emphasize on combination therapy because these are higher risk patients with lower BP targets to achieve something. Otherwise, if the patient has got BP in this category, and we call this category at risk, we call this stage 1 like you do, like most people do, you assess the risk. If the risk is low or intermediate, intermediate means Framingham risk score up to 7.5%, then this patient, you can follow them up 3 monthly, 6 monthly, and if the BP remains stage 1 or above, then we suggest monotherapy or drug therapy. And as you can imagine, these are the minority of patients. These are the majority of patients. And we believe if doctors in Malaysia follow this algorithm, treat more with combination therapy, then we can achieve up to 80% control on treatment like the Canadian does. And then we tell doctors which drugs to use. And this is an evidence-based table pulling all the randomized controlled trial. And if you look at this table, you can see that the biggest number of pluses is with ACE inhibitor. This is for monotherapy. If the patient has got to be given monotherapy, then the drug of choice is ACE inhibitor for the vast majority, followed by ARB and also followed by CCB. So ACE inhibitor is the first choice in the vast majority of patients with various concomitant diseases. I've got no time to go through this in detail, but if the doctors wants to know, then there are references for each of this reference or each of this recommendation. However, as I mentioned just now, we are having problem controlling patients' blood pressure. And one of the reasons is because many of us are still too dependent on monotherapy, and we unfortunately are stuck with monotherapy, and we do what we call treatment inertia. We do not want to change medication or add medication. So as I showed you in the graph just now, in the flow chart, vast majority of patients should be on combination therapy because we know effective monotherapy can control at most 30% of the patient. Combination therapy, this is borne out by clinical trials, can control up to 80% or more. That's why I said if we were to practice more combination therapy, we should be able to achieve 80% control in the vast majority. And imagine how much that can do to preventing premature cardiovascular disease and cardiovascular related mortality. So, and also because we know in certain patients like diabetic patient with arterial stiffness, patient with CKD, monotherapy just doesn't work. You tend to need combination therapy. Now, the next question is, just now I showed you a table, evidence-based monotherapy, which drug for which patient. Conclusion, majority ACE inhibitor. Next, which combination therapy? And once again, the Malaysian guideline picks evidence-based combination therapy. And we list them all. Those which are preferred because they have outcome trial data, those who are acceptable, but there is no outcome trial data, okay? And if you look at them, this combination, the most combination with outcome data is with ACE inhibitor, and that is the crux of the matter. And we also advise Malaysian doctors to try and understand this very well, because treating hypertension is not just bringing down the blood pressure level, but bringing down the blood pressure level with the belief that this combination
can reduce cardiovascular event and also prolong survival in this patient. And particularly when it comes to RAS blocker, no other guideline in the world have got this table. We do it in Malaysia because there's so many questions being asked. Which one should we prefer? Which one should we give? And what we tell Malaysian doctor is go back to the source data, go back to the trials. And the trials are there, you just have to read through it. For example, if you got a diabetic patient with hypertension, the preferred drug is ACE inhibitor. You give ACE, ARB only when it is intolerant because of the trials with ACE inhibitor. And the trial with ACE inhibitor not only improve renal outcome, the diabetic outcome, but also prevent big vessel disease and all-cause mortality, for example, especially if the patient have got albuminuria. Okay, in this one, there's also data for ARB and also data for ACE inhibitor. Particularly this one, is the advanced trial, and this one is for IDNT, and also this one is the micro hope trial, and this one is IDNT and also renal trial. But I always remind our colleague in nephrology, if you look at the ACE inhibitor trial, you will find that it not only improved renal outcome, but it also improved cardiovascular outcome. If you look at the ARB trial, if you pull them together, you improve renal outcome, but there was no effect on cardiovascular outcome, let alone all-cause mortality. And the same thing, diabetic or non-diabetic, same thing. Okay, you prefer ACE inhibitor, you only give ARB if the patient is intolerant. Okay, now others, for example, non-diabetic, there is data for both. For heart failure, definitely ACE inhibitor is preferred, and ARB is only for ACE intolerant patient. Stroke, definitely ACE inhibitor is preferred because of the PROGRESS trial, and in fact a similar trial done for ARB turns out to be negative, so you only give it for ACE intolerant patient. For coronary artery disease, there are both data for both, but again, if you look at the ARB based trial, you will find that this was comparing with ACE inhibitor, and the conclusion was it was not inferior. However, when you look closely, which I do, at the power of the study is below 90%. It was 82% in the Valiant trial. So in terms of evidence-based medicine, to me, it is still not good enough. And personally, most cardiologists, when it comes to coronary artery disease, they will choose ACE inhibitor and ARB only as an alternative if they're not intolerant. Same thing for patients with post-MI, and the only phenotype of patient with hypertension where there is no data on ACE inhibitor in terms of outcome, major outcome is actually patient with left ventricular hypertrophy, which was shown in the live trial where ARB was better than the competitor, which is atenolol. So the vast majority of these patients with hypertension and concomitant disease require ACE inhibitor. So the important take-home message is that do not look at drugs as a class effect. Oh, they are all RAS blocker. No, they're different. The RAS blocker are not the same. ACE inhibitor are not the same as ARB, and there's no time for us to go through it in terms of biomedical and also pathophysiological consideration. And even within ACE inhibitor, they are not the same. Some are lipophilic, some are not, and that's why this was written by a friend of mine, that the benefits of BP lowering must not be seen as a class effect. We must choose ACE inhibitor based on evidence-based specific drug as used in the trial. And I'm sure you know by now the diabetic guideline has changed tremendously over the last few months. And even the diabetic guidelines say that choose this class of drug which has been proven to produce cardiovascular benefit in the trials. And in hypertension, we have done it a long time ago, but I'm trying to re-emphasize it again and again. Another important fact which I want everybody to remember is that we are not treating our patients very well, unfortunately. Okay? If only 47% are controlled, like in Malaysia, I do not know the figures in Myanmar. I showed just now in Yangon, it's not much better than that. 84% of cardiovascular events are basically can be attributed to substandard care. Substandard care meaning treatment not to target, and substandard care meaning not using the right drug. The drugs which are used in the trials which showed cardiovascular benefit and benefit in all-cause mortality. Please remember that. Okay. So these are the effective combination which we have mentioned just now, and these are the patient phenotypes, and these are the combination used in outcome trial. As you can see, a lot of ACE inhibitor plus thiazide, ACE inhibitor plus CCB, ACE inhibitor plus CCB, ACE inhibitor plus thiazide like diuretic. These are the major
consideration because the trials are there. We just have to translate the trial into clinical practice. By the way, the biggest selling combination therapy in most of the world is CCB plus ARB. Now, CCB plus ARB have only one evidence from a small study looking at comparison between CCB plus thiazide or thiazide-like, CCB plus ARB, CCB plus beta blocker, and the answer is there's no difference in terms of benefit in medium risk hypertensive patient. But this combination have got no evidence for any of this patient phenotype. So once again, go back to evidence-based medicine. And I don't actually understand why drugs with no evidence are selling very well all over the world. And the answer is very simple. It's marketing without evidence, unfortunately. Now, that's why this article I wrote many years ago, emphasizing the same point. If you want to treat your patient, you must try and tailor your patient's phenotype and prognosis to the trial which has been testing this kind of patient. And there are lots of it, and as I summarized just now, many of them uses ACE inhibitor as one of the combination therapy. And if you look once again at the ACE inhibitor versus the ARB trial, and you pull them all together, you will find that only with the ACE inhibitor trial, you can see a reduction of 10% in terms of total mortality. But if you look at the ARB trial, there is no difference in total mortality at all when you pull them all together. And when you look at the ACE inhibitor trial, remember what I said? Do not lump all drugs together as RAS blockade. Do not lump drug all together as ACE inhibitor. If you look at the ACE inhibitor trial, you can see that only 3 trials showed a reduction in total mortality. And what's the commonality in all this trial? This trial uses ACE inhibitor, particularly Perindopril, as one of the combination therapy. There you are. Total 10% reduction, driven mainly by ACE inhibitor trial, Perindopril, in the ASCOT trial, which is a very important trial. This is a primary care trial. So GPs, primary care physicians, should be using this more and more. And this is actually given, this drug was given in patients with no overt cardiovascular disease in combination for CCB. An advanced trial, single pill combination of Perindopril plus thiazide, and that was used in the trial, and it shows not only reduction in diabetic outcome, but more importantly in mortality. And the HYVET trial, where they again used indapamide and then added to Perindopril, added Perindopril if the BP is not controlled in the 80 years old patient, and this patient showed reduction not only in stroke but also in all-cause mortality. And by the way, this trial, these 2 trials involved Asian population. Malaysia was involved in this trial, and other Asian country was involved in this trial. This is, of course, an Anglo-Scandinavian trial. And that's why the same year I published that article, I also, with a few clicks in the region, wrote this recommendation for the Asia Pacific. We said that while there are some patients who can get away with monotherapy, especially stage 1, low to medium risk, the vast majority of them needs combination therapy. And who are they? Stage 2 hypertension patient and stage 1 with medium risk or high risk. They require combination therapy, and in some of them, they require 3 drugs to achieve BP control. And we said in our recommendation that recommended combination therapy vary according to indication, but most of them must include an ACE inhibitor because this is driven by outcome trial. This is not theoretical consideration. And we also say that a diuretic is mandatory in triple combination. As you know, I'm sure, all hypertension guidelines say that you only diagnose resistant hypertension if the BP is not controlled with 3 drugs, and one of the drugs must be a diuretic. We said in the Asia Pacific region, we prefer indapamide, basically because indapamide was used in the trial which I mentioned just now. It was used in the PROGRESS trial. It was also used in the advanced trial and also in the HYVET trial. And lastly, some concluding remarks. Hypertension will remain the major global health burden for years to come globally and in the Asia Pacific region. Patient must be comprehensively risk stratified before management plan is constituted. We never forget the holistic approach to treating cardiovascular disease with hypertension as the entry point.
There is sometimes diabetes is entry point, sometimes it is hyperlipidemia as the entry point. But if we look at the sum totality of the patient's prognosis and we institute appropriate management, including non-pharmacological lifestyle modification, which is very, very important. However, when it comes to pharmacotherapy, when it comes to choosing which drug for which patient, which is therapeutics, result from major outcome trial and not conventional theoretical consideration, and certainly not myth, certainly not because of pressure from marketing, blah, blah, blah. That should be used. What should be used is actually outcome trials. That should guide the way we choose treatment. And I'm very happy looking at the latest diabetic guideline. It reaffirmed the point that not only choose this class of drug, but this class of drug with proven cardiovascular benefit as demonstrated by outcome trial. And in hypertension, we've got lots of it. ACE inhibitor treatment or ACE inhibitor based treatment has the best track record and a wide spectrum of risk profile, either as monotherapy, combination 2 drugs, even combination 3 drugs. There are data on ACE inhibitor, particularly Perindopril. There is data on monotherapy, particularly on outcome trials, and also on combination therapy, either 2 drugs with CCB plus ACE inhibitor, as seen in the Accomplish trial or as seen in the Escort trial, and also even 3 drugs, because in part of the advanced trial there are patients who require 3 drugs, and the 3rd drug is a diuretic, like diuretic in dopamine. So we are very confident that if we use ACE inhibitor based either monotherapy or combination therapy, either 2 drug combination or 3 drug combination, we can achieve God willing the ultimate aim of treating hypertension by reducing not just blood pressure, but also more importantly, morbidity and mortality from cardiovascular event. Thank you very much. So thank you very much, Professor Ramin. Great presentation. I really appreciated it. As time is running short, I would like to go straight to the Q&A session. So far, I have received 2 questions. The first one being, is there any hypertension clinical audit in Myanmar? What's your idea about this? Let me answer this question. As the Myanmar Hypertension Society has been established very recently, and it's just over 1 year, and the objectives of our society is to achieve the target blood pressure control in the population to reduce the burden of the hypertension. So the question is a good one. The clinical audit, how can we proceed with the clinical audit? On behalf of Myanmar Society of Hypertension, I think it is quite essential because it can standardize the treatment, as many of the guidelines are now saying stricter control of the blood pressure, and how the doctors in Myanmar are practicing with these guidelines. So I have to say that Myanmar Society of Hypertension is now developing the Myanmar guidelines for hypertension, and I hope it will appear within next 6 months. So after the establishment of the Myanmar hypertension guideline, we can start the clinical audit either at different places, whether it is in general practitioner clinics or the OBDs in the public hospital, private hospitals, and the quality of management, the outcome of management. So there are many things I think we have to do from Myanmar Society of Hypertension. I think that's my idea about this. But I think it still needs by participation of the general practitioners and all the doctors to be involved in this process. So thank you very much for your suggestion. And we will try to get some short questionnaires or some assessment tools for the clinical audits. And maybe we can, because of the COVID time, all our activities are slowing down.
thank you very much for the question. And the second question it's my pleasure to pass over to Professor Ramin because the question is much more on the general management of the hypertension. The question here is, what is the role of blood pressure variability to be considered in the management of hypertension? Professor Ramin. Okay, thank you. That is a very important question because based on epidemiology, we know that patients with more variable blood pressure, particularly nocturnal hypertension, or patients who do not dip when they sleep, they are at a higher risk of cardiovascular event except hemorrhagic stroke. This was from the Osama study in Japan. And many epidemiological data seems to have supported that. However, what is missing is really a randomized controlled trial. Do we have a randomized controlled trial which shows that if you were to smoothen blood pressure with a particular drug or with any drug, does that necessarily improve the cardiovascular outcome? At the moment, such study is not easy to do, and such study is not available for us to go by. However, some drugs have got the potential to smoothen blood pressure control and reduce variability. These include CCBs and long-acting RAS blockade, particularly RAS blockade, which is lipophilic, like Ramipril and Perindopril, and lipophilic ARB like telmisartan. So theoretically, it is important to smoothen blood pressure. Variable blood pressure predicts cardiovascular event, but we do not have the smoking gun evidence where if you show clearly in trials, looking at drugs which smoothen blood pressure and drugs which do not smoothen blood pressure, that you see a difference in clinical outcome. You can extrapolate from data, but there is no direct comparison as such. For example, one of the hypotheses why, for example, in the on-target trial, why in the on-target trial we did not see difference between ARB and ACE inhibitor Ramipril? One possible reason is because in the on-target trial, Ramipril was given in the morning, when it is known that if you give them at night, like in the HOPE trial, you can actually smoothen blood pressure better. You can even try to convert non-deeper into deeper. But this is hypothesis, these are sub-analysis. But if you are to ask me, is there a dedicated trial which shows that you treat blood pressure, one group you achieve nice smoothening and lower variability, another group you don't show that? The answer is no. So it is still a hypothesis which we have to test. However, there are enough trials on pharmacotherapy for you to say that this drug, this combination can improve outcome better than this combination or this monotherapy. So I don't think we need to go and think too much about variability. It is observational, it is hypothesis generating, but it has not been proven in any hypothesis prospective randomized control trial. There are many things to consider, not just on variability. There is central aortic pressure, for example, to think about, but these are all nice discussion, but it does not change the way we treat our patient, especially when we have the evidence from randomized control trial. Thank you, Professor Ramin. We don't have much time. I think it's only 1 minute remaining. So I would like to close the session by saying that thank you to the patron, Professor Lewin, who is chairing the session together with me, and the two speakers here, particularly Professor Ramin, who is joining us from Malaysia. I'm really grateful for that. And thank you. It's a pleasure. Professor Yemi also, he's been disappeared for the few moments because of the connection problems. So thank you very much, 67 Myanmar Medical Conference